Nos ta aki den awe pasobra nos ta discuti un Rijkswet, señor Presidente, y cada rato nos ta sinti cu ta purba pa tuma distancia di e origen di e Rijkswet aki, señor Presidente. Señor Presidente, p'esey e documento aki lo ta e founding documents di e Rijkswet aki. Y e yama Bestuurlijk Akkoord Aruba-Nederland, firma dia 4 di juni 2024. E founding document di e Rijkswet cu nos tin awe den nos man, señor Presidente. E ta bisa, señor Presidente: "Op 10 oktober 2023 hebben Nederland en Aruba een overeenkomst gesloten voor de herfinanciering van de lening die Nederland tijdens de coronajaren aan Aruba heeft verstrekt. De lening kent een looptijd van 20 jaar en een rente van 6,9%. De regeringen van Aruba, tussen haakjes kabinet Evelyn Croes, en Nederland willen afspraken vastleggen over de totstandbrenging van een Rijkswet, señor Presidente. Van een Rijkswet, señor Presidente. Firma pa señora Evelyn Wever Croes, señor Presidente, dia 4 di juni 2024, señor Presidente. Señor Presidente, anto, e bestuurlijk akkoord aki tambe den detaye con y cuanto ta e stipulacion cu mester tin den e Rijkswet, señor Presidente. E Rijkswet, señor Presidente, cu e ora ey a cuminsa e negociacion. E Rijkswet, señor Presidente, ta mi ta cita trobe pasobra ta e documento base pa e Rijkswet cu tin awe cu kier laba man di e founding document. Tambe cu bay crea un pais, manera America a crea un pais, anto nan a diseña un constitucion y despues tambe cu nos ta parti di constitucion y tur e uitvoering di tur tambe e constitucion no ta nos asina, señor Presidente.